Herkese selamlar. Salih Demir ben. Bugün sizlerle birlikte Didim Efeler Mahallesi'nde 526 metrekare içerisinde inşa edilmiş olan 4+1 tam müstakil akıllı ev sistemli ve full eşyalı bir villa göstermeye geldim. Şu an hızlı bir şekilde dış çekimleri tamamlayıp içeriye geçmek istiyorum. Çünkü bugün hava bayağı rüzgarlı. Tabi mikrofonumdan umarım ses size doğru bir şekilde aktarılıyordur. Fakat yine de sesin bozulmaması açısından hızlı bir şekilde dış mekanı anlatıp villamızın içerisine geçmek istiyorum. Öncelikle villamızın tamamı 526 metrekare içerisinde konumlandırılmış olan kendine ait müstakil havuzu ve karşı tarafta gördüğünüz gibi barbekü alanı, veranda alanı, kendine ait havuzu ve araç park yerleri mevcut olan geniş bir metrekareye sahibiz. Öncelikle ön taraftaki bulunan havuzunu, şezlong alanını ve hemen şöyle gösterelim. Üst tarafında güneş kırıcıların bulunduğu, yine aynı şekilde salondan ve mutfaktan dışarıya çıkabileceğiniz, burada bahçe mobilyalarınızı konumlandırıp özellikle yaz aylarında gölgede oturmak istediğinizde burayı rahatlıkla kullanabileceğiniz ön cephesini böylelikle göstermek istiyorum. Şimdi gelelim hızlı bir şekilde villamızın arka bahçe tarafına doğru ilerleyelim. Daha sonrasında bahsetmiş olduğum üzere tekrar villamızın içerisine geçiş yapacağız. Villamızın her iki tarafında da yol bulunduğundan dolayı burası arka bahçe ve garaj bölümü olarak kullanabileceğiniz ve içerisi oldukça büyük olan yaklaşık 3 tane arabayı rahatlıkla sığdırabileceğiniz garaj alanımız bu şekilde. Zaten sol tarafta görmüş olduğunuz gibi kayar sürgülü kapı garaj kapısı olarak kullanabiliyorsunuz ve sol tarafta yine bir metal kapımız daha bulunuyor. İsterseniz villamızın arkasından geçen yolu kullanarak direkt buraya aracınızı park ettikten sonra hemen karşı tarafta bulunan çelik kapıyı kullanarak villamızın içerisine geçiş yapmış oluyorsunuz. Hızlı bir şekilde dış özelliklerinden de dış cephe çalışmalarından da bahsedelim. Gördüğünüz gibi spot aydınlatmalar, led aydınlatmalar burayı özellikle akşam saatlerinde çok güzel bir şekilde aydınlatıyor. Ve aynı şekilde her köşe başında bulunan güvenlik kameraları evimizin akıllı ev sistemine entegre bir şekilde çalışmakta. Yine alarm sistemi de aynı şekilde. Onun haricinde dışarıda gördüğünüz dış cephe montalaması oldukça başarılı bir şekilde yapılmış. Uzun vadede düşündüğünüzde hem dayanıklı hem de sağlıklı bir çalışma olarak değerlendirebiliriz. Şimdi villamızın gelelim giriş kapısına. Giriş alanı oldukça büyük ve çelik kapımız iki ayrı bölmeden oluşuyor. Biz şimdi hemen şöyle anahtarımızla girerek villamızın içerisine geçeceğiz. Evet, villamız, şöyle kapımızı kapatalım. Bahsettiğimiz üzere 4+1 iki katlı yapıdan meydana geliyor. Özellikle villamızın iç alanı oldukça büyük. Hem dışarıda kullanmış olduğumuz otopark alanı, havuz alanı, bahçe alanından da bunu anlayabildiğiniz üzere arsamız büyük olduğu için villamızın iç metrekare kullanımı da oldukça büyük. Şimdi öncelikle villanın içerisine girdikten sonra ilk yapmamız gerekenlerden birincisini sizlere göstermek istiyorum. Villamızın içerisine giriş yaptıktan sonra akıllı ev sistemi sayesinde buradan eve giriş butonuna bastığımızda tüm elektrikli panjurlarımızı ve aydınlatma ünitelerimizi aktif hale getirebiliyoruz. Bunun özelliklerini tabii siz istediğiniz gibi farklı programlayabiliyorsunuz. Ve bunu evinize gelmeden önce de mobil uygulaması sayesi üzerinden, internet üzerinden de isterseniz klimalarınızı da aktif pozisyona getirebiliyorsunuz. Öncelikle giriş tarafında şöyle küçük bir yapay bir bahçe alanı oluşturulmuş. Merdiven bölümünü çok güzel bir şekilde değerlendirilmiş. Hemen çelik kapımızın yanında özellikle giriş katlarda oldukça tercih edilen ortak kullanım alanlı banyomuzu sizlere göstermek istiyorum. Banyomuz oldukça büyük ve genellikle içlerinde duşakabin olmuyor. Birçok villada bu şekilde gözlemlemiştik. Ama burada gördüğünüz gibi çamaşır makineniz, termosifonunuz ve geniş bir duşakabin alanı ile birlikte oldukça büyük bir kullanım alanına sahip birinci banyomuz bulunuyor. Şimdi içerisinden antre bölümünden bahsedecek olursak sol tarafta, hatta gördüğünüz gibi dekor gibi gözüküyor ve bu gözü de yormamış oluyor. İçerisinde hem ayakkabılarınızı koyabileceğiniz hem üstünüzü, montunuzu çıkartıp asabileceğiniz bir portmanto alanı burada yer almakta. Tüm kapaklarını şöyle açarak sizlere gösterelim. Tabi burada iç düzenlemeler yapılarak daha farklı ihtiyacınıza göre de raflık veya askılık olarak değerlendirebiliyorsunuz.
Yine villamız içerisinde yerden ısıtma sisteminin de bağlantı ve geçişlerini çok kısa bir şekilde şöyle göstermek istiyorum. Burada programladığınız takdirde yerden ısıtma sistemini de aktif etmiş oluyorsunuz. Yine ahşap şöyle gösterelim. Dekor panel portmantodan itibaren iç kapılara kadar devam etmekte. Evet, villamızın en güzel özelliklerinden bir tanesine de değinecek olursak özellikle yaşı biraz daha yüksek ebeveynlerinizi konaklatmak istediğinizde merdivenle uğraşmasını istemediğiniz takdirde bu şekilde giriş katlı çift kişilik genişçe bir yatak odasının olması en büyük artısı olacak. Hemen şöyle gösterecek olursak komodinleri, yine çift kişilik yatağı bazası başlığı, yine zaten yatak başının arka tarafına gelen yerde ise güzel bir duvar kağıdından dekor burada yapılmış. Yine klima kullanımı ve sol tarafta geniş bir gardırop alanı. Yine hemen benim bulunduğum şu anki noktada aynalı bir çekmeceli şifonyer bölümü ve özellikle üstünüzü giyinirken oturup rahatça ayakkabınızı, çorabınızı giyebilecek olduğunuz bir sandalye alanımız burada yer alıyor. Yine tabii tüm odalarımızda bahsetmiş olduğumuz üzere elektrikli panjur sistemini istersek akıllı ev sistemi üzerinden, istersek böyle tek bir tuşla yönlendirerek aktif ve pasif hale getirebiliyoruz. Şimdi bu yatak odamızı tamamladıktan sonra villamızın aslında en çok vakit geçireceğimiz salon bölümüne doğru geçiş yapmak istiyorum. Tabi bu villamız metrekare açısından oldukça geniş olduğu için mutfak hiçbir şekilde salona dahil edilmemiş. Salonu inceledikten sonra hemen yan tarafta mutfak bölümüne biraz sonra geçiş yapacağız. Salonumuzun içerisi oldukça büyük. Yaklaşık 40 metrekare genişliğinde olduğunu söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi geniş modelli bir koltuk takımı, oturma grubu burada düşünülmüş. Yine içerisinde orta sehpası, 2 adet berjeri de yer alıyor. Buna rağmen içeride rahatça hareket edebileceğiniz geniş bir alan bizlere sunulmuş. Ben tabii şu an kameramı her açıya çevirerek sizlere tüm detayları aktarmak istiyorum. Çünkü villamız eşyalı olmasından dolayı sanıyorum sizlerin de hoşunuza gidecektir. Güzel renkler ve güzel modeller burada tercih edilmiş. Özellikle mesela karşı taraftan bahsedecek olursak klima rengi bile duvardaki fonla bir entegre vaziyette gözükmesi, direkt böyle bembeyaz bir şekilde yüzümüze vurmaması, gözümüze çarpmaması en büyük artılarından bir tanesi. İçeride kullanılan sarı renk, vitrinin içerisinde kullanılan sarı renk ve arka planda kullanılan gri'nin içerisindeki ahşap renk de sarı renklerin birbirine uyumunu çok güzel bir şekilde burada gösteriyor. Tabi bilmiyorum kameralarda veya izlediğiniz ekranlarda size nasıl yansımış oluyor bu görüntüler, ama burayı canlı bir şekilde gezdiğinizde ne demek istediğimi daha net anlayacaksınızdır. Hemen balkon tarafına doğru çıkmadan önce son kez geniş açıyla sizlere bu şekilde göstermek istedim. Şimdi gelelim bulunduğumuz konumun salonun cephesine. Salonumuz direkt villamızın önüne doğru havuz ve veranda bölümüne doğru açılmakta. Güneş kırıcıların hemen aşağısındayız şu anda. Salonumuzu bu şekilde tamamladık. Şimdi devam edelim. Tabii villamızın detayları olduğu için aslında video da biraz ona göre doğru orantılı bir şekilde uzun sürecek. Çok da vaktinizi almak istemiyorum. Hızlı hızlı anlatmaya çalışalım. Mutfak alanına geldikten sonra ise mutfağımız L mutfak halinde yapılmış olan güzel, kullanışlı ve oldukça büyük saklama alanlarının bulunduğunu söyleyebilirim. Hemen sağ taraftan itibaren gördüğünüz gibi tost makinesi, kahve makinesi, çay makinesi gibi burada bir sürü elektrikli ev aletlerinizi konumlandırabileceğiniz alan yer alıyor. Ve içerisinde çok programlı bulaşık makinesi alanımız, sol tarafa doğru döndüğümüzde ise ankastre üçlümüz ve en köşe konumda ise çift kapaklı bir buzdolabı alanımız burada yer alıyor. Yine mutfağımız içerisinde 6 kişilik bir yemek masası da burada konumlandırılmış. Gördüğünüz gibi A'dan Z'ye tüm çatalına, bıçağına varana kadar, hatta ortadaki çiçeğine varana kadar tüm malzemeleriyle birlikte bu şekilde kullanıma hazır. Şimdi başka bir özellikten bahsetmek istiyorum. Mutfağımızda bulunan lavabomuzdaki çok fonksiyonlu özellikleri şöyle kısaca sizlere anlatmak istiyorum. Birincisi, sıcak ve soğuk ayarını buradan dokunmatik tuş sayesinde gerçekleştirebiliyorsunuz. Yine su arıtıcınızı, yıkama bölümünüzü, yine buradaki farklı hazneleri kullanabiliyorsunuz. Tabi burada sabunluğunuzu ve en önemli özellik son yıllarda trend olan bardak yıkayıcı fonksiyonunu da burada rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Oldukça güzel ve kendine göre de bir değeri bulunan güzel bir ev içerisinde kullanılmış olan materyal olduğunu söyleyebilirim. Evet,
Kısa bir şekilde buzdolabımızdan bahsedeceğimiz takdirde ise 2 adet çekmecesi ve 2 adet kapağı bulunan çok fonksiyonlu bir buzdolabı da burada tabi villaya yakışır bir şekilde yerini almış. Son olarak mutfağımızdaki görüntüyü böyle sizlere aktardıktan sonra hızlı bir şekilde üst katlara doğru geçiş yapalım. Evet, villamız içerisinde özellikle merdivenlerde, hatta böyle biraz bekleyelim ki daha net yandığını siz de görmüş olun. Sensörlü ayak aydınlatmalarımız burada yer alıyor ve bunlar daha sonrasında kendiliğinden belli bir zamana programlı olduğu için belli bir zaman sonrasında kendiliğinden kapanıyor. Üst kata çıktığımızda geniş bir galeri boşluk alanımız burada karşımıza çıkıyor. Ve burada benim en çok hoşuma giden karşı tarafta bulunan bu store perdelerin hem açık ve kapalı vaziyete getirebilmesi hem de kendi ekseni etrafında dönüyor olabilmesi sayesinde hemen sağ tarafta bulunan, hatta şöyle makaralarını da sizlere gösterelim. Sağ tarafta bulunan makaraları sayesinde burada gün ışığından istediğiniz gibi istifade edebilip ve içeriği hem gölge hem de aydınlık vaziyete getirebiliyorsunuz. Merdivenleri tamamladıktan sonra hemen sol tarafta ortak kullanım alanlı bir banyomuz burada daha karşımıza çıkıyor. Girişten itibaren geniş bir banyo lavabomuz, yine sol tarafta havluluk dolabımız. Onun yanında askılı bir klozet alanımız ve sol tarafında ise geniş bir duşakabin alanımız yer almakta. Burada tabii bir farklı özellik daha sizlere aktarmak istiyorum. Gördüğünüz gibi klozetin dış görüntüsüne de burada modeline de önem verilmiş. Dışarısı altıgen formda, hatta biraz daha şöyle yakınlaştıralım. Çok farklı bir tarzda klozet tercih edilmiş. Şimdi gelelim daha doğrusu üst katta bulunan odalarımızdan birincisine ve evin toplam odalarından ise ikinci olan içerisindeki bir sürpriz barındıran ebeveyn odasına geçiş yapalım. Girişten itibaren hemen karşı tarafta büyük bir yatak baza başlık bölümü. Sol tarafında burada akşamları uyumadan önce telefonunuzda vakit geçirebileceğiniz ve çayınızı içebileceğiniz burada güzel 2 adet tekli koltuk alanımız yer alıyor. Zaten tüm içerisindeki üniteler hazır vaziyette. Duvar şamdanlıkları, kliması, spot ve led aydınlatmalar, orta bölümdeki avizeler, gardolap, burada işte makyaj masası derken bir yatak odasındaki tüm malzemeler içerisinde konumlandırılması ve içeride de rahatça hareket edebileceğimiz böyle alanların bulunması yönünden oldukça geniş bir yatak odamız burada yer alıyor. Hemen sağ tarafa doğru döndüğümde ise makyaj masasının üstünde bulunan ayna yine makyajınızı yaparken kullanabileceğiniz bir ayna olarak değerlendirebiliriz. Hemen karşı tarafta ise gördüğünüz gibi bir boy aynası halinde, hatta şöyle biraz daha yakınlaştırmak istiyorum. Tamamen kapalı vaziyette kullandığınızda ise komple bir boy aynası olarak değerlendirebiliyorsunuz ve aynı zamanda sürgü kapısını açtıktan sonra ise burada rahatlıkla kendi ebeveyn banyonuza geçiş yapabiliyorsunuz. Bu da açıkçası güzel bir çalışma olmuş. Hem banyonun uzaktan gözükmemesi hem de içeride herhangi bir şekilde duşakabin ihtiyacının bulunmamasını sağlamış. Banyonun içerisinde şöyle sol tarafta öncelikle geniş bir tezgah üstü, yine lavabomuz burada yer alıyor. Bunların tabii markalarını artık söylemiyorum. Zaten videoda gözünüze çarptığı kadar anladığınız takdirde kaliteli malzemeler, şu an günümüzde en çok tercih edilen trend markalar kullanılmış. Bu şekilde inceleyebilirsiniz. Yine burada şöyle gösterelim. Çamaşırlarınızı, havluluklarınızı koyabileceğiniz bir alan yer alıyor. Şimdi bu yatak odamızı tamamladıktan sonra tabii son olarak bahsetmek istediğim bir diğer husus. Hemen bu yatak odamızdan da dışarıya çıkabileceğimiz bir balkon alanı ve buradan arka bahçe bölümünü seyredebileceğimiz bölüm burada yer alıyor. Tabii özellikle de villamızın bulunduğu noktada hemen yakınında herhangi bir yapı bulunmaması da, şöyle mesafelerimizin aralıklı olması da güzel bir artı. Çünkü bu villanın artık bitiminden itibaren ki yeşil alan şu an arsa vasfında olmadığı için yapının gelmeyeceğini buradan rahatlıkla sizlere söyleyebilirim. Şimdi bu yatak odamızı tamamladıktan sonra diğer yatak odalarımıza geçiş yapalım. Bir tanesi içerisinde yine kendine ait ebeveyn banyosu bulunan 3. yatak odamızı şu şekilde öncelikle kapı hizasından sizlere gösterelim. Daha sonrasında ebeveyn banyosunun içerisine bu şekilde geçiş yapalım. Hemen girişte karşı tarafta yine bir lavabomuz, sağ tarafında geniş bir duşakabinimiz ve onun yanında ise hemen yine askılı bir klozetimiz burada yer alıyor. Yine tabii tüm klozet taşları az önce detaylarıyla anlatmış olduğum gibi altıgen formda düşünülmüş.
Evet, bu yatak odamızın da içerisine girdikten sonra hemen şöyle gösterelim. Çift kişilik yatak baza başlık bölümü, komodin bölümü. Yine yatak başlığının hemen arkasında ahşap bir dekor alanımız burada yer alıyor. Yine gardırobunu incelediğimizde ise 4 kapaklı ve içerisinde çekmecelik alanları da bulunan güzel bir gardırop bölümümüz. Yine karşı tarafta makyaj masamız, klimamız ve sol tarafta büyük bir boy aynamız karşımıza çıkıyor. Tabii tüm yatak odaları da açıkçası oldukça kullanışlı. Hem ebeveyn banyosu olması sebebiyle hem kendine ait balkon kullanımı olması sebebiyle burada rahatlıkla tercihinizi, seçiminizi yapıp kullanabiliyorsunuz. Şimdi gelelim villamızın artık sonuncu odasına ve videomuzun kapanışını yapacağımız bölüme doğru artık yavaş yavaş yaklaştık. Dördüncü yatak odamız ise hemen şöyle gösterelim. Yine kendi içerisinde tekli berjeri bulunan boy aynası, çift kişilik yatak baza başlık alanı ve sağ tarafta yine büyük bir gardırop bölümünden oluşan villamızın dördüncü yatak odasını bu şekilde sizlere aktarmaya çalıştık. Villamızın tabi bahsetmiş olduğumuz üzere tüm pencereleri zaten tavandan zemine kadar Fransız balkon halinde düşünülmüş ve içlerinde tabii ki de elektrikli panjur sistemi de burada yer alıyor. Ve buradan bu yatak odamızın cephesi ise villamızın ön tarafındaki havuz, barbekü ve veranda alanına doğru bakmakta. Tabii şu an ne yazık ki Ocak ayında olduğumuz için havalar biraz kötü seyrediyor ve bu yüzden cephenin açıklığını çok fazla size aktaramıyorum, fakat böyle kısa bir şekilde balkona çıkıp bulunduğumuz noktayı şöyle sizlere tarif etmeye çalışalım. Evet, tekrardan odamızın içerisine geçiş yapalım. Çünkü dışarıda kuvvetli bir rüzgar esiyor ve bu da videoya kötü yansısın istemiyorum. Evet, kısacası özetlememiz gerekirse bugün Didim Efeler Mahallesi'nde 4+1 dubleks yapıda 526 metrekare içerisinde konumlandırılmış olan tam müstakil bir villayı sizlerle birlikte inceledik. Umarım beğenmişsinizdir. Bununla alakalı tüm sorularınızı bizlere iletebilirsiniz. Tabii güncel piyasa durumlarından kaynaklı olarak videolarımızda pek fazla fiyat bilgisi geçirmek istemiyoruz. Çünkü farklı tarihlerde videoları izlenilebiliyor ve bununla alakalı kafanızda soru işaretleri olabiliyor ve yanlış anlaşılmalar ortaya çıkabiliyor. Ben şu an Ocak ayının içerisinde olduğumuz için Ocak ayı ile ilgili geçerli olan satış rakamını videomuzun açıklama bölümüne ekleyeceğim. Oradan kontrol edebilirsiniz. Farklı bir tarihte bu video karşınıza çıkarsa lütfen arayarak veya mesaj bırakarak güncellik durumunu öğrenmenizi, sormanızı tavsiye ederim. Evet, sizlerin de bu şekilde satmayı düşündüğünüz veya kiralamayı düşündüğünüz tüm gayrimenkullerinizle alakalı detaylı bir süreç başlatmamızı ve satış süreçlerinizi hızlandırmamızı isterseniz bizlerle irtibata geçebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Farklı alternatiflerimize yine Instagram hesabımızdan ve YouTube kanalımız üzerinden inceleyebilirsiniz. Onlarla da alakalı bize her zaman istediğiniz gibi ulaşabilirsiniz. Evet, sıradaki videomda tekrardan buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.